Ya. Oke ya, kita mulakan. Suratul Qasas mulai ayat 71. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul, katakanlah oleh engkau. Ara'aitum, apakah pikiran kamu? In, jika Ja'ala telah menjadikan Allahu oleh Allah alaikum atas kamu al-lail akan malam sarmadan terus menerus ila sehingga yaumil qiyamah hari kiamat. Man, siapakah? Ilahun, Tuhan. Ghairullah, selain Allah. Ya'tikum, ia datangkan kepada kamu. Ia datangkan kepada kamu. Bidia, dengan cahaya siang. Afala, maka apakah tidak? Tasma'un, kamu mendengar. Ayat yang ke-72. Sambung. Kul, katakanlah oleh engkau. Ara'aitum, apakah pikiran kamu? In, jika Ja'ala telah menjadikan Allahu oleh Allah alaikum atas kamu an-nahar akan siang sarmadan sama dengan tadi, terus menerus. Ila, sehingga yaumil qiyamah, hari kiamat. Man, siapakah? Ilahun, Tuhan. Ghairullah, selain Allah. Ya'tikum, ia datangkan kepada kamu. Bil-lail, akan malam. Taskununa, kamu beristirahat. Fihi, padanya.
Afala, maka apakah tidak? Tubsirun, kamu melihat. Biar saya masuk mula ya. Daripada ayat 71 tadi. Qul, katakanlah oleh engkau. Engkau ni ya asalnya ditujukan kepada Nabi. Sebab wahyu ni kan turun kepada Nabi. Ya. Jadi kadang kita lihat terjemahan-terjemahan, katakanlah ya Muhammad. Kan ditulis Muhammad. Jadi menunjukkan engkau tu ialah kepada Nabi. Araitum in ja'alallahu alaikum. Apakah pikiran kamu jika telah ia jadikan oleh Allah atas kamu al-lail akan malam sarmadan terus menerus ila yaumil qiyamah sehingga hari kiamat. Man ilahun ghairullah ya'tikum bidiyain. Siapakah Tuhan selain Allah? Ia datangkan akan kamu dengan cahaya siangnya. Apalah tasma'un? Maka apakah tidak kamu mendengar? Mana kamu mendengar? Ya, kamu memahami. Jadi dalam ayat ini satu soalan yang mana supaya manusia ini gunakan akal fikirannya, supaya dengar pengajarannya. Ialah kita hidup ada siang ada malam, lahir-lahir ada siang sampai malam. Sampailah sekarang kita merasakan adanya siang malam. Tidakkah kita terfikir kalau Allah jadikan malam terus-menerus sampai hari kiamat, adakah kita boleh hidup? Sedangkan malam yang sedikit pun sudah rasa kita dah susah payah dengan nak menyediakan lampu, menyediakan alat-alat perlindungan, sebab adanya malam. Malam ni bukan hanya binatang buas, malam juga adalah jadi medan untuk orang-orang yang atau nak melakukan kejahatan, nak tunggu malam. Sebab itulah kita perlukan perlindungan. Rumah nak berkunci, rumah pagar nak bertutup dan sebagainya. Sebab apa? Malam kita tak tahu siapa-siapa akan datang. Jadi itu pun yang sedikit malam adanya siang. Kalau malam terus-menerus kita boleh hidup ke? Itu persoalannya. Kalau dah terus-menerus malam, siapa Tuhan yang boleh selain Allah Ta'ala yang boleh nak mendatangkan cahaya itu kalau dah gelap gulita? Kita susah payah, kita tak boleh hidup sebenarnya kalau terus-menerus adanya malam. Macam mana kita nak bekerja, macam mana kita nak melakukan sesuatu, semua gelap. Sedangkan malam ni kita diterangi dengan lampu-lampu kerana adanya siang. Siang itulah mereka manusia ni mereka untuk memberi keterangan pada waktu malam, memberikan cahaya pada waktu malam. Diciptalah segala lampu-lampu yang boleh menerangi waktu malam. Kalau malam sahaja, macam mana kita nak mencipta lampu itu dan mencari bahan-bahan untuk buat lampu? Jadi itu persoalannya. Ada Tuhan lain yang boleh datangkan siang itu, cahaya siangnya? Dengarlah pengajaran ini. Apalah tasma'un? Maka apakah tidak kamu mendengar? Begitu sebaliknya, ayat yang 72. Qul, katakanlah oleh engkau, araitum in ja'alallahu alaikum nahar. Apakah pikiran kamu jika telah menjadikan oleh Allah ke atas kamu siang sarmadan terus menerus ila yaumil qiyamah sehingga hari kiamat. Man ilahun ghairullah.
siapakah Tuhan selain Allah? Ya'tikum bil-lail, ia datangkan akan malam kepada kamu. Ia datangkan kepada kamu akan malam, taskununa, kamu beristirahat fihi padanya. Afala tubsirun, maka apakah tidak kamu melihat? Sebaliknya, kalau Allah jadikan siang terus menerus, letih kita. Kalau jadi siang terus menerus, manusia tak tahu nak berhenti, nak berehat. Jadi, kerana apa? Kerana siang terus menerus. Jadi manusia tak berhenti dan tak tahu nak beristirahat. Jadi, kalau siang terus menerus, sanggupkah kita hidup? Sebenarnya tak boleh hidup juga. Tahu tak bahawa kalau siang terus menerus, bumi ini akan cair. Segalanya akan cair dengan kepanasan. Jadi tidak boleh hidup juga dengan adanya siang berterusan. Sebab itu, kalau Allah jadikan siang terus menerus sampai hari kiamat, siapa yang nak datangkan malamnya? Kalau ada malam kan seronok, boleh kita rehat. Nasib baik macam sekarang ni kita merasai adanya malam. Anak-anak, cucu-cucu, keluarga, semua balik ke sarang, balik ke rumah. Bayangkanlah kalau siangnya sampai 2-3 hari, dan 2-3 hari tak balik-balik. Yang main kat padang pun tak balik-balik. Jadi kerana ada malam, balik-balik. Dah malam, dah ada malam, semua balik. Kan? Balik ke sarang balik. Adanya malam. Sebab itulah, sebenarnya kalau dijadikan siang terus-menerus pun kita tak boleh hidup. Cair semua. Kalau kita dijadikan malam terus-menerus pun, kita tak boleh hidup. Semua akan jadi beku di bumi ini. Semua akan jadi beku. Jadi keduanya, memang tidak sesuai untuk kehidupan manusia di bumi ini. Afala tubsirun, maka apakah tidak kamu melihat hal ini? Inilah persoalan-persoalan yang bermain di fikiran kita. Bagi kita yang sudah diajar untuk percaya dan beriman, kita tak ada hal. Kita bersyukur kerana Allah jadikan siang dan malam. Sebab itulah kita sujud 5 waktu, tanda kita bersyukur pada Allah. Tapi ayat ni kepada siapa? Kepada mereka yang kufur, yang menduakan Allah, yang sekutukan Allah. Pikirkanlah Tuhan-Tuhan selain Allah Ta'ala ni berhala-berhala. Dapat ke merubah ciptaan Allah Ta'ala ini? Kalau Allah nak jadikan malam terus, siang terus, adakah berhala-berhala itu dapat merubahnya? Pikirlah sendiri. Macam itulah. Bagi kita tidak ada masalah. Sebab kita memang diajar untuk percaya dan beriman. Dan bersyukur dengan nikmat dan rahmat yang Allah telah kurniakan kepada kita. Baik, sama lagi ayat 73. Wa min rahmatihi, dan di antara rahmatnya, ja'ala, telah menjadikan ia, lakum bagi kamu, al-lail akan malam, wan nahar dan siang, litaskunu, supaya kamu beristirahat. Fihi, padanya. Walita bertahu, dan supaya kamu mencari. Min fadlihi, daripada kurniaannya. Wala'allakum,
dan mudah-mudahan kamu tashkurun, kamu bersyukur. Baik, simak semula ya. Wa min rahmatihi, dan di antara rahmatnya, rahmat Allah ini, ya. Ja'ala lakumul laila wan nahar, telah menjadikan ia bagi kamu akan malam, wan nahar, dan siang. Sebagaimana yang kita rasai sekarang ini, ya. Adanya malam, adanya siang, ya. Jadi itu di antara rahmat Allah, ya. Allah jadikan siang, jadikan malam, ya. Litaskunu fihi, supaya kamu beristirahat padanya. Jadi pada waktu malam, ya, manusia berehat daripada segala kelelahan, ya, kepenatan pada siang hari. Maka malam itu lebih tenang dan tentram, ya, kita beristirahat daripada, ya, siang hari tak sama, ya. Tidur waktu malam, ya, tidak sama dengan tidur waktu siang, ya. Itu kelebihannya waktu malam. Kemudian walitabtagu min fadli, dan supaya kamu mencari daripada kurniaannya. Itu bila siang pula, ya. Jadi malam tu untuk beristirahat padanya, dan siangnya pula untuk kamu mencari daripada kurniaannya, iaitu mencari rezeki, ya. Bayangkanlah kalau ke sawah malam hari, ya. Berani tak orang buat lakukan, ya, atau bekerja sawah pada malam hari? Ya, sudah tentu, ya, tidak berani, ya, takut dengan, ya, binatang-binatang yang berbisa, ya, nak menginjak-injak lumpur, tanah dan sebagainya, ya, semak samun. Jadi sudah tentulah binatang-binatang buas, liar, ya, binatang berbisa biasanya akan keluar pada waktu malam, ya. Jadi, ya, sanggup kita, ya, sudah tidak sanggup. Jadi sebab itu Allah jadikan siang terang benderang, ya, sampai nampak segala celah-celah, ya, tempat yang dikatakan gelap pada malam hari, pada siangnya pula nampak terang benderang. Inilah kelebihannya Allah jadikan. Itulah rahmat Allah. Wala'allakum tashkurun, dan mudah-mudahan kamu bersyukur. Kamu ni manusia supaya tahu bersyukur kepada Yang Maha Pencipta, ya. Solat 5 waktu itu tanda kita bersyukur, tahu. Itulah tanda kita berterima kasih dengan Allah. Allah, ya, telah memberikan nikmat kita daripada zuhur, ya, ke asar, ya, asar pula dibagi nikmat sampai maghrib, dapat naik nikmat ke isyak, ya, sampailah ke subuh. Jadi itu tanda kita berterima kasih kepada Yang Maha Pencipta. Ini yang beriman. Yang tak beriman, ya, mereka tidak tahu nak berterima kasih. Kadang yang beriman pun tak ada juga yang mau berterima kasih. Ini, ya, dikatakan, ya, mereka sombong. Mereka tak nak berterima kasih pada Allah Ta'ala. Ya, walaupun dia beriman, dia percaya Allah jadikan langit dan bumi dan sebagainya. Dia tahu hari kiamat, dia tahu surga neraka, tapi tak pernah lakukan solat, puasa dan sebagainya. Itu artinya, ya, manusia-manusia yang tak reti bersyukur, ya. Dia tetap berdosa di sisi Allah Ta'ala, dijadikan sebagai orang-orang yang lalai. Baik, sambung lagi, ya. Kita sambung ayat seterusnya, 74. Wa yaumah, dan pada hari. Yunadihim, ia dipanggil akan mereka. Bukan ia dipanggil, tak boleh, ya. Dan pada hari ia memanggil akan mereka.
dan pada hari ia memanggil akan mereka. Fayaqulu, lalu ia berfirman. Aina, di manakah? Syuraka'iya, sekutu-sekutuku. Sekutu-sekutuku. Allazina, bukan allazi. Allazina, segala yang. Kita kalau allazina ni, kalau ayat tu berkaitan, maksudnya berhala, ya, kita terjemahkan dengan segala yang. Tapi kalau berkaitan dengan orang, kita terjemah orang-orang yang. Itu allazina, ya. Kalau berkaitan manusia, contohnya, itu orang-orang yang. Tapi allazina ni ialah berkaitan dengan syuraka'i. Syuraka'i itu sekutu-sekutuku. Jadi kita terjemahkan segala yang. Kuntum adalah kamu. Tazumun, kamu sangkakan. Kamu sangkakan. Sambung ayat 75. Wa naza'na, dan telah kami cabut. Dan telah kami cabut. Dalam bracket, ya. Dalam bracket datangkan. Dalam bracket dia datangkan. Min, daripada. Kulli ummatin, tiap-tiap umat. Syahidan, seorang saksi. Fakulna, maka ada lalu, ya, lalu telah berfirman kami. Hatu, datangkanlah olehmu. Burhanakum, akan keterangan kamu. Fa'alimu, maka telah mengetahui mereka. Anna, bahawasanya, al-haq, kebenaran, lillah, kepunyaan Allah. Wa dhalla, dan telah hilang ia. Anhum, dari mereka. Ma kanu, apa yang adalah mereka. Ma kanu, ya, apa yang adalah mereka. Yaftarun, mereka ada-adakan. Simak semula. Daripada ayat 74. 74. Wa yawma yunadihim, dan pada hari ia memanggil akan mereka. Fayaqul, lalu ia berfirman.
Aina syuraka'iyal ladzina kuntum taz'umun. Di manakah sekutu-sekutuku, segala yang adalah kamu sangka. Pada hari kiamat nanti, mereka akan dipanggil yang mempersekutukan Allah. Allah akan tanya, mana sekutu-sekutuku yang kamu sangka yang dulu boleh memberi pertolongan kamu. Kononnya boleh memberi pertolongan kamu, perlindungan kamu, menyelamatkan kamu. Mana dia? Besok akan Allah tanya mereka. Suruh mereka datangkan berhala-berhala itu. Yang mereka sembah. Yang kononnya itulah Tuhan yang akan menyelamatkan mereka. Kononnya. Kena ingat tu. Nanti Allah akan panggil dan Allah tanya, mana sekutu-sekutuku yang kamu sangkakan mereka boleh tolong kamu. Akan ditanya Wa naza'na min kulli ummatin syahidan. Dan telah kami cabut daripada tiap umat akan seorang saksi. Cabut ni rasa tak apa cantik, tapi makna memang asal cabut. Tapi kalau dimaksudkan kita letak makna yang lebih cantik, kami datangkan, kami keluarkan, itu bolehlah. Itu bisa letak bracket tadi dengan makna datangkan, atau makna keluarkan pun boleh. Tapi asal makna memang cabut. Rabbana la tuzigh qulubana, wahai Tuhan kami, janganlah Engkau cabut, jangan Kau cabutkan akan hati-hati kami. Jangan Kau gelincirkan, dalam ayat lain. Jangan Kau gelincirkan akan hati-hati kami. Rabbana la tuzigh qulubana, wahai Tuhan kami, janganlah Engkau gelincirkan akan hati-hati kami. Di sini kita sesuai dengan makna. Kalau cabut tu tak apa cantik, kita boleh maknakan datangkan atau telah kami keluarkan. Allah SWT akan mendatangkan atau mengeluarkan daripada setiap umat seorang saksi. Tahu tak saksi ni? Saksi ni ialah Nabi. Nabi mereka. Contohnya orang yang hidup zaman Nabi Musa, mereka mereka akan berdiri di bawah panji-panji Nabi Musa. Zaman Nabi Ibrahim pun macam itu dan seterusnya sampailah kepada Nabi Muhammad, mereka akan berdiri di panji-panji Nabi SAW. Baik yang beriman tak beriman, semua adalah umat Muhammad akhir zaman. Mereka akan bernabikan kepada seorang saksi ini, iaitu Nabi SAW. Mereka akan berdiri di panji-panji atau bendera Nabi SAW. Fakulna, maka telah berfirman kami, hatu burhanakum, datangkanlah olehmu akan keterangan kamu. Mana sehingga orang-orang yang kafir ni di kalangan umat-umat Nabi ni, besok Allah akan suruh datangkan keterangan bukti. Yang kamu telah sekutukan Allah Ta'ala, tunjukkan buktinya. Suruh datangkan bukti itu. Fa'alimu annal haqqa lillah, maka telah mengetahui mereka bahawasanya kebenaran kepunyaan Allah. Kat sana barulah mereka nak sedar, terbeliak mata, terbuka fikiran. Sebenar-benar kebenaran itu adalah kepunyaan Allah. Di dunia mereka tutup kebenaran Allah. Mereka sekutukan Allah. Dia sembah selain Allah. Wa dhalla anhum, dan telah hilang ia dari mereka. Maknanya, apa-apa yang disembah selain Allah Ta'ala itu semua tak ada di sisi mereka. Hilang. Macam mana mereka nak tunjukkan pada Allah? Tak ada, hilang semua. Maka yaftarun, apa yang mereka ada-adakan, yang mereka ada-adakan terhadap Allah, semua tak ada di sisinya. Di situlah baru mereka menyesal tak sudah. Baik, sama lagi ayat seterusnya, iaitu ayat 76. Inna, sesungguhnya, korun lah. Kana adalah ia, min kaumi Musa, daripada kaum Musa.
Fabagha, maka telah berlaku aniaya ia. Maka telah berlaku aniaya ia. Alaihim, atas mereka. Wa atainahu, dan telah kami berikan akannya. Dan telah kami berikan akannya. Minal kunus, daripada perbendaraan-perbendaraan. Ma, apa saja. Inna, bahawasanya, mafatihahu, anak kuncinya. Anak-anak, letak tanda dua. Anak-anak, kuncinya. Latanu, sungguh ia memberatkan. Sungguh ia memberatkan. Sungguh tu lam dia tu ya. Bil usbah, dengan segolongan. Ulil kuwah, uli orang-orang yang mempunyai. Kuat. Di waktu. Qala, telah berkata ia. Lahu, kepadanya. Kaumuhu, oleh kaumnya. La tafrah, jangan engkau bergembira. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuhibbu, tidak ia menyukai. Al-farihin, orang-orang yang bermegah-megah. Ayat 77. Wabtaghi, dan tuntutlah oleh engkau. Bima, pada apa yang. Ataka, telah ia berikan kepada engkau. Allahu, oleh Allah. Darul akhirah, akan negeri akhirat. Wala tansa, dan jangan engkau lupa. Nasibaka, akan bahagian engkau. Minat dunia, daripada dunia. Wa ahsin,
dan berbuat baiklah oleh engkau. Dan berbuat baiklah oleh engkau. Kama sebagaimana. Ahsana telah berbuat baik ia. Allahu oleh Allah. Ilaika kepada engkau. Wala tabghi, dan jangan engkau cari. Dan jangan engkau cari al-fasad, akan kerosakan. Fil ardi, di bumi. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuhibbu, tidak ia menyukai. Tidak ia menyukai al-mufsidin, akan orang-orang yang buat kerosakan. Baik, semak semula. Ya, Allah ceritakan Qarun. Ya. Ayat 76. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Sesungguhnya Qarun adalah ia daripada kaum Musa. Qarun, dia adalah orang Bani Israel. Ya, kaum Musa. Ya. Tapi ya, dia ni ya lupa diri. Setelah dia jadi orang besar. Kalau istilah sekarang menteri kewangan. Ya. Menteri kewangan. Jadi ya, dia sudah lupa diri. Babagha, ya, maka telah berlaku aniaya ia alaihim, atas mereka. Ya. Bila dia dah kaya raya, dia pun sombonglah. Ya, tak pandang kaumnya, tak pandang Musa. Ya, walaupun Musa tu ada kena-mengena dengan dia, dah tak pandang Musa. Wa atainahu minal kunuz, dan telah kami berikan akannya daripada perbendaraan ma apa saja. Ya, inna mafatihahu, sesungguhnya anak-anak kuncinya, latanu, sungguh ia memberatkan bil usbah, dengan segolongan ulil kuwah, orang-orang yang mempunyai kekuatan. Bila Qarun berjalan, ya, berjalan dengan ya, pengikut-pengikutnya, ya, maka pengikut-pengikutnya ini, ya, yang bekerja di bawah Qarun ini, ya, kunci ini dipikul. Anak-anak kunci itu dipikul. Maknanya dia punya besar anak kunci dulu. Dia punya ya, peti besi dia, ya, sudah tentu besar. Sebab anak kuncinya pun tak boleh seorang pikul, melainkan ya, dipikul oleh satu golongan. Segolongan pikul anak kunci itu punya berat. Ya. Kita tak jumpa. Ya. Anak kunci sampai 5-6 orang pikul. Kita tak jumpa. Ya. Anak kunci sekarang ni, dia main petik-petik je. Kadang main cakap je pun dah terbuka. Ya, nyanyi pun terbuka. Ya. Anak kunci sekarang ni. Ya. Dulu anak kunci, ya, sampai macam itulah dia punya berat. Allah ceritakan. In idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Ya, di waktu telah berkata ia kepadanya, kepada Qarun ni, oleh kaumnya. Kaum ni mana? Daripada kalangan Bani Israel, bila tengok Qarun berjalan dengan megah, ya, kaumnya ni cakap apa? La tafrah. Janganlah ya engkau bergembira, atau janganlah engkau nak megah, wahai Qarun. Innallaha la yuhibbul farihin. Sesungguhnya Allah tidak ia menyukai akan orang-orang yang bermegah-megah. Ya. Ini kaumnya, ya, cakap
Ya, sama ada cakap berdepan, mungkin tak dapat berdepan, daripada jauh lah. Menonton korun berjalan, ya, dengan segala pekerja-pekerjanya. Jadi bila lihat tu dia dengan sambutan itu ini, ya, hebat, ya. Jadi kaumnya kata la tafrah, innallaha la yuhibbul farihin. Janganlah kau nak, ya, gembira sangat wahai korun. Allah tak suka kepada orang-orang yang bermegah-megah macam kau. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, dan tuntutlah oleh engkau pada apa yang telah ia berikan kepada engkau oleh Allah akan negeri akhirat. Maknanya kita suruh tuntut, ya, apa yang, ya, Allah berikan untuk negeri akhirat kita, iaitu, ya, kita diberikan harta supaya kita berinfak pada jalan Allah. Ya, kita berinfak pada jalan Allah. Kita diberikan harta, ya, supaya kita bersedekah, ya. Wala tansa nasibaka minad dunya. Dan jangan kau lupa bahagian kau daripada dunia. Maknanya jangan sampai engkau lupakan dunia, ya. Asyik akhirat, ya. Engkau lupa duniamu untuk, ya, ingat kepada yang lebih memerlukan. Wa ahsin kama ahsanallah ilaika, dan berbuat baiklah oleh engkau sebagaimana telah berbuat baik oleh Allah kepada engkau. Jadi, ya, berbuat baik ini makna dengan manusia supaya bersedekah, ya, kepada manusia yang memerlukan, dibagi sedekah. Macam mana Allah telah berbuat baik, memberikan rezeki kepada kita. Wala tabghil fasada fil ardi, dan jangan kau buat yang kau cari kerosakan di bumi. Innallaha la yuhibbul mufsidin, sesungguhnya Allah tidak suka akan orang yang buat kerosakan. Jadi jangan beramal maksiat, maksudnya Allah tidak suka kepada, ya, hal-hal yang maksiat. Itu namanya kerosakan bumi, ya. Baik, ya. Sekadar itu dulu untuk Quran. Nanti kita akan datang sambung lagi. Kita sambung dengan pelajaran kedua, yaitu pelajaran sorof. Oke, sekejap lagi, ya. Buka mic sekejap lagi. Oke. Buka mic, ya. Sampai bilangan berapa tu? 13. Baik, ya. Kita hari ini masuk pelajaran sorof. Dah sampai kepada, ya, bilangan yang ke-13, tasriful misal daripada bab fa'ila yaf'alu. Ya, yang saya bagi contoh ialah wahimah, daripada perkataan waham. Waham ni maknanya ialah keliru, was-was, ya, atau waham. Okey, kita teruskan dengan tamrin. Tamrin yang dibagi ialah waji'ah dengan makna sakit, ya. Waji'ah mudhari'nya apa? Yauja'u. Ikut yang dibagi, wahima yauhamu. Yauja'u. Kan wazannya fa'ila yaf'alu. Fa'ila yaf'a, balik atas. Yauhamu. Jadi waji'a yauja'u. Masdarnya apa? Waja'an. Amarnya ija. Nahi la tauja. Isim fa'il waji'un, isim maf'ul mauju'un, makan. Zaman mauji'un juga, alat mija'un, madi majhul, wuji'a mudhari' majhul, yuja'u. Itu makna sakit. Okey. Yang kedua makna mengantuk, wasina. Mudhari'nya yausanu. Yau. Yausan. Masdarnya? Masdar
Wasanan atau sinatan. Kan ayat kursi kita baca sinatu wala naum. Ya. Sinah tu maknanya mengantuk. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Tidak ia mengenai akannya oleh mengantuk dan tidak tidur. Ya. Mudhari'nya yausanu. Yausanu. Masdarnya wasanan atau sinatan. Amarnya isan. Nahi la tausan. Isim fa'il wasinun. Isim maf'ul mausunun. Makan mausinun. Zaman mausinun. Alat misanun. Madi majhul wusina. Mudhari majhul yusanu. Okey. Nombor 3 bermakna berdosa. Wazira, ya. Mudhari'nya apa? Wazira. Yauzaru. Yauzaru. Masdarnya wizron. Amar izar. Nahi la tauzar. La tauzar. Isim fa'il wazirun. Isim maf'ul mauzurun. Mauzurun. Makan zaman mauzirun. Alat mizarun. Madi majhul wuzira. Mudhari majhul yuzaru. La taziru waziratun wizra ukhra. Tidak memikul beban oleh yang memikul beban akan bebanan orang lain. Mana ya, bebanan tu dosa. Okey, nombor bebanan tu mana dosa. Ya. Yalah. Kan maknanya itu wazira berdosa. Kan? Berdosa. Ya. Baik, nombor 4. Wari'ah dengan mana warak? Warak. Dia wari'ah. Ya. Itu madinya wari'ah. Mudhari'nya apa wari'ah? Yaura'u. Yaura'u. Masdarnya war'an. Amar ira. Ira. Nahi la taura. La taura. Ya. Isim fa'il wari'un. Isim maf'ul mauru'un. Makan mauri'un. Zaman mauri'un. Alat mira'un. Madi majhul wuri'a. Mudhari majhul yura'u. Nombor 5 dengan mana takut. Wajilah selain pada khofa. Khofa takut. Wajilah juga mana takut. Ya. Macam Allah katakan kepada Nabi Musa, wala taujal. Ya, jangan engkau takut wahai Musa. Ya. Baik, wajilah mudhari'nya yaujalu. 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 Masdarnya wajalan. Amar ijal. Nahi
La taujal, isim fa'il. Wajilun, isim maf'ul. Maujulun, makan. Maujilun, zaman. Maujilun, alat. Mijalun. Madi majhul. Wujila. Mudhari majhul. Yujalu. Yujalu. Ya. Baik, sekarang cuba terjemahkan ya. Satu makna mengikut wazan. Takut. Kalau madi, telah takut ia. Kalau mudhari, ia takut. Masdar, ketakutan. Amar, takutlah oleh engkau. Nahi, jangan engkau takut. Isim fa'il, yang takut. Apa susah sangat? Yang takut. Isim maf'ul, yang ditakutkan. Makan, tempat takut. Zaman, masa takut. Alat, alat takut. Madi majhul, madi majhul, ada telah di ia. Telah ditakutkan ia. Ada ia ujung tu. Telah ditakutkan ia. Mudhari majhul, ia ditakutkan. Ya. Jadi kita dalam meletakkan makna macam itulah. Kalau kita tahu basic dia, madi ada telah, ia. Mudhari ada ia. Amar tambahlah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau. Senang lah. Semua sama. Cara kita nak meletakkan makna. Itu dikatakan perubahan-perubahan. Ya, daripada madi ke mudhari ke masdar. Ya. Baik ya. Tasriful misal ni ya, adalah huruf mu'tal di awal. Untuk sambungannya ialah ya, tasrif ajwab. Ajwab ni terkenal dengan huruf mu'tal di tengah. Ya. Jadi tamrin atau latihan yang ke-14 akan datang ni namanya ialah ya, tasrif ajwab. Ya, tasrif ajwab. Saya dah hantar dalam grup ya. Nanti tengok dalam grup dan boleh buat latihan tasrif ajwab. Ya. Contoh yang dibagi to'a, to alif ain. To alif ain ni mana taat. Ya, to alif ain, to'a. Ya. Jadi huruf mutalnya alif tu, alif di tengah tu. Ya. Okey, sekadar ini dulu untuk hari ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita dapat manfaat dengan pelajaran kita. InsyaAllah. Ya. Sadaqallahul azim.